press meet kepha derso der ongchotlo, seta atumi atumi dik anke kadokave ta nanglitum anta kesang pusi mathalo. Amatsi nelitum apor kepilo kesangji aphan. Pini ke kehang atheke arnisi kedamtang 26 arni, Jangmipo 26 arni, election kedo, polling kedo. Halabangso ahut nanglitum kadokave ta reporters, journalist kedo atum anta nanglitum nangphuridunlo, nanglangdunlo, lapen nanglangdun charilo, lapen laso apot nanglitum aphan nangchorolo, lapen la apara ta ilitum Karbi lapen Inglong arat kedo-an atum chingrumpetsi nelitum poisa le pi ta kali, thang ta kali, nelitum ke poisa thang ta ave. Seta alanglitum nangrapdunsi la election ke ning ingsamjin pen mesen pen papejutdetlo. Elong longni jerso aghotona do, seta lata neli methang amatsi Langparpan adim ta neli dunlo lapen dak 8 kilometers akahelo dak Lumding Road, lata nelitum neli amatsi solve dunlo. Police atum solve un-edetlo. Neliphan nanghanglo. SP, DC atum nanghanglo, neli dunlo, lake solve dunlo. Lapen illegal akam papedolongledetsi laso akam anta haladak anta nelitum pechundunlo. Lasi non nelitum rat atum aphan, Karbi Anglong kedo-an arat kadokave, jat a-community tame, jat arat tame, kadokave aphanta nelitum kachoroji aphansi pini labangso a-press conference ke nelitum hanglo, lapen alanglitum aphan nelitum Inglong aso tame, thoi aso tame, kadokave atum aphanta nelitum APHLC ahin pen chorolo. Non kevangji along la MP election ko-an ahut pensi nangtum hai? Nelitum kachini ateng hala percentage abang do-o-edet ke di 76 lo ne pilo ne anat. La apotsi lahei aphrang abang ke nelitum 90, 99% lason doji pusi matha. Seta lason kalidet apot lasi non ke nelitum kematha lakh 3 pen ke nelitum APHLC si haipo pusi ning theklonglo. Neliphan ke lakh 3 sose pusi pu he, muthe neli la isi estimate ateng pen kamatha ke APHLC atum lakh 3 ake-ong pen nelitum haivekpo. Ke-ong ke koloso constituency pensi nangli long? A constituency ke la Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, except hala border Khasi atum hedi, halatum athai pen abahire ke nelitum si ong-olo kelong. ASDC along Daniel Teron alangli pulo. Non MP election jongsi BJP haidet pulote APHLC pen Congress atum si adai chenangji pusi. Labangso athak alangli pusi pulo. Kopi ha kepu? APHLC, BJP jongsi haidet pulo tangte APHLC pen Congress si adai chenangji pusi alangli pulo. Oh, APHLC abang nelitum adai che-en akam ave, athema nelitum ke inutvet chedan chot nangji pusi India bloc along ta nelitum pupiklo. Lapen nelitum 15 United Opposition Party Forum Assam pen ta nelitum chekroilo, APHLC pensi thurchot nangji pusi ta hala nelitum karjulong, ilitum BJP a-leader amatsi ilitum APHLC ake koi Congress aphan kapithur pusi pu. Alangli BJP amonit, alangli Engleng asangho ke, lasi alangliphan la vote nangkepethakdunji aphansi BJP along kevan pu la kapethurdunji aphan, lapen alangliphan kapethurdun pu BJP atumsi. Lasi BJP atum ke lake adai che-envek nangpo latum ke, lapen Congress atum ta adai che-envek nangpo latum ke. APHLC atum ke nelitum non le kechonphlut kali. Ningkan nerkep, ba neli abang ningkan 23 si keklemlo, monit atum aphan kapachini akam. Longri cherai nangji lapen khei cherai nangji pu alam. Sixth Schedule ateng pen lapen Constitution ateng pen pusi nelitum pubomlo. Anke laso alam pen rat atum aphan pachinilo lapen alanglitum rat atum ta chinilo. Ante non hala Congress atum, ba BJP atum, Congress achoi nangjingchoi si ako nangkethurdun ra, la ilitum Inglong arat a-vote ke nangkethakdun lake alanglitum Inglong arat ahotur lo. Inglong arat Khilonjia Ohomia Adivasi atum ahotur lo pusi netum chinilo, pangthek nangkoklo. Dima Hasao pen hadak estimate non mat kepu ke 40,000 ke ong kom keji pusi pu. Jongsi nanglitum aparty non apong MP election remdet pulo tangte, re-election lapuson. MP ke re-election nelitum ke, nelitum dak lake demand ji kali, labang demand ji pulote India bloc atum si demand ji, lake Delhi kadokave pen chingrumpet si.